Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov mloog cov saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws mus saib ib tug me tub uas nws mus tsis taus kev thiab nws tus txhav nqa qaum los nws mus kev nyuaj nyuaj kawg nkaus na yog, ces kuv coj peb sawv daws mus saib. Txoj kev uas yuav mus rau ntawm lawv no kuj tsis yog yooj yim na, lub caij ntuj nag los nag loj loj ces kev kuj pob tag txhub tag li no na, tab sis tsheb kuj los kaus kev ces tu tob pob liab vog li no xwb. Es kuv coj peb sawv daws mus saib tus me tub seb nws ua lub neej nyob zoo li cas na yog, nws lub neej ho nyob zoo li cas thiab nyuaj txom nyem li cas. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog peb ib tug tub Hmoob Vaj, nws lub npe hu li cas no na? Koj muaj tsawg xyoo me tub? Tsis paub as. Tej zaum hnub nyoog muaj li 17 xyoo no na. Nws niam thiab nws txiv kuj tau nruam sim mus tag lawm. Niam ho xub nruam sim puag thaum lawv tseem me, ho lawv txiv los kuj nruam sim los tau ntev tsawv no lawm thiab. Ces tshuav lawv cov kwv tij nyob xwb na, tshuav cov kwv tij nyob sawv daws nyob xwb, tab sis tus me nyuam no thaum ub nws yeej mus tau kev na, nws yeej mus tau, nws yog tus me nyuam yeej loj hlob ib yam li cov thiab. Tab sis lawv cov me nyuam yaus mus ua si ua ke ces nws kuj mus pw rau hauv av. Koj pw rau hauv av me tub? Nws pw rau hauv av, ces lawv kuj los tsuj nws lub nraub qaum ces ua rau nws pob txha nraub qaum lov, ces tam sim no pob txha nraub qaum kuj cia li su li qhov nej pom sab nraub qaum na, mus tsis tau kev na. Me tub, koj hle koj lub tsho puas tau? Hle rau, yog thaij koj lub nraub qaum sob. Li qhov nej pom ntawm no na, qhov nej pom su su ntawm no yog tus me tub no lub nraub qaum uas yog tus pob txha lawv muab tsuj lov na, lawv muab tus pob txha no tsuj lov ces tus pob txha cia li nkhaus li no ces ua rau tus me tub no kuj mus kev nyuaj nyuaj thiab nws nrig tus pas xwb na. Nws nrig tus pas xwb nws mus kev nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg sawv daws cov nyob sab teb chaws no sab teb chaws tim ub, cov nyob deb nyob ze, tus muaj dej siab kuj xav pab los yog tias xav muaj dej siab los pab rau tus me tub no, nws raug txoj kev txom nyem, nej twg ho muaj dej siab los pab los kuj pab tau na. Lawv tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv, tshuav lawv tib co me nyuam nyob lawm xwb, tshuav ob tug tub hlob kuj tiav hluas, ho tshuav ib tug ntxhais kuj tiav nkauj. Tshuav nkawd ob tug yau, ho tus no yog tus ib nyuag hlob zog, tab sis tus no ho nraub qaum ho zoo li no lawm ces nws mus tsis tau kev qhov twg, nws mus tsis tau deb li na. Me tub, koj sim sawv sab me tub. Nws zoo no na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, nej saib nws zoo no nws mus kev ces nws yeej, koj saib ces mus tsis tau kev yog? Muaj ntsis yog koj pais koj tau txheem pas yog? Ces yog nws mus kev ces nws tau txheem tus pas no thiaj mus tau kev na. Tus me tub no mus kev nws tau txheem tus pas thiaj mus tau kev, rau qhov mob nws lub txha nqaj qaum thiab nws tus caj qaum ntawd ces nws yeej mus tsis tau kev li na. Mus kev ces nws tau txheem tus pas ntawm no xwb. Tus pas no kuj tsis yog hais tias yuav yuav pem hoos mom los thiab na, tus pas no kuj yog hais tias txua thiab xwb. Sawv daws kuj tsis muaj nyiaj ces kuj txua xwb yom. Ces tshuav lawv pab txiv tub, tshuav lawv pab kwv tij kuj los raws cov niam hlob niam ntxawm, niam hlob txiv ntxawm tej no lawv kuj sib dai nyob ntawm no xwb ces tshuav lawv cov me nyuam sawv daws nrog tsoom niam tsoom txiv ntawm no nyob xwb na. Lawv nyob txom txom nyem kawg na yom, lawv lub vaj lub tsev yog lub no na, lawv lub tsev yog lub me me no na. Li qhov nej pom ntawm no lub tsev lub no, lub tsev lub no na ces cov me nyuam sawv daws kuj los dai, cov kwv tij cov niam hlob niam ntxawm thiab cov tij laug sawv daws kuj dai tau no na. Ces tshuav tus me tub no nws mus tsis tau kev yom, nws mus kev ces nws nrig tus pas no xwb na. Koj ho ris ua tsi os me tub? Los hov xwb. Koj puas hais lus dab tsi rau hauv no lawm? Koj hais seb koj puas txawj hais lus dab tsi rau hauv no, seb lawv puas muaj leej twg ho pab txhiab puas nyiaj los yog tus paub yeeb paub tshuaj pab tshuaj los kho koj kom koj mus tau kev. Twb tsis paub hais peb. Peb tus me tub Hmoob Vaj no yog nej tsoom niam tsoom txiv leej twg tus paub yeeb paub tshuaj, yuav kho tau hais tias yuav kho tau zoo no los tus muaj dej siab dej ntsws ho pab yeeb pab tshuaj tuaj kho peb tus me tub no na yog peb tus me tub no nws lub txha nqaj qaum lov, tus pob txha nqaj qaum lov li qhov nej pom puas tas ces nws mus tsis tau kev na yog ces nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws Leej twg ho muaj dej siab los yog paub yeeb paub tshuaj yuav kho tau cov neeg mob li no zoo thiab no los nej kuj ho pab tuaj kho peb tus me tub no thiab na. Peb tus me tub no nws kuj yog tus me tub uas raug txoj kev txom nyem, niam txiv yaim mus tag, niam txiv tuag tag lawm los twb tsis txaus haj tseem los tsis txaus rau tus me tub no tus txhawb nqaj qaum thiab ua rau me tub no twb tus txhawb nqaj qaum twb lov los sab ka ceg haj tseem mob mus tsis tau kev thiab. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws nej cov saib leej twg ho hlub tshua txog tus me tub no los kuj ho tus ho xav pab nyiaj pab txiaj txhiab puav kij puav pua puav los yog pab khaub ncaws hnav, pab nyuag khoom noj dab tsi, pab yeeb tshuaj los rau tus me tub no los kuj pab tau na. Pab tau es tsuav peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo pab los kuj pab los tau na. Lawv nyob rau lub zos Don Thaj sab Mees Hub Ub Doom Xais no na yog. Es nej tsoom niam tsoom txiv leej twg ho xav pab los kuj pab los tau. Nkawd muaj ob tug tij laug hlob, nws muaj ob tug tij laug hlob tab sis ob tug tij laug los kuj li ob tug tij laug kuj ruam ruam thiab ob tug tij laug taj taj thiab na yog. Tus tij laug hlob ces kuj pob ntseg tsis hnov lus, nquag nquag kawg tab sis pob ntseg tsis hnov lus. Ho tus yau ces kuj taj taj, ob tug twb muaj hnub nyoog lawm tab sis yeej tsis tau muaj poj niam, tseem li sawv daws yeej nyuaj nyuaj kawg nkaus, nyias kuj pab tsis tshua tau nyias tus kheej thiab ces thiaj ua rau lawv tsev neeg nyob nyuaj nyuaj kawg nkaus na. Me tub, koj sim mus kev yawg thaij saib. Koj muab dab pas ko nrig, koj mus qhov no nram tsev kuj tau, rau koj dab riam thiab. Me tub mus kev nej pom thiab na, tus me tub mus kev nej pom na. Txaus hlub tshaj plaws na tus me tub no na. Txaus hlub tshaj plaws li, tsoom niam tsoom txiv leej twg pom los kuj hlub tshua txog tus me tub no thiab. Tus me tub no mus kev yog nws nrig pas no xwb txom nyem kawg nkaus na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg Hmoob los thiab tshua sawv daws, leej twg hlub tshua los kuj tus no nws tus tij laug na, nws tij laug kiag na. Me tub, koj los tom qhov pom kev zog tom no. Nws yeej mus tsis tau qhov twg li na, mus tsis tau qhov twg. Me tub, koj mus tsis tau deb li pem? Mus tsis tau deb li pem? Koj nyob rau saib nram no thaij koj tej pom kev zog. Ntawm no na, lub tsev no yog tus me tub no lawv lub na. Lub tsev no yog tus me tub no lawv lub na yog. Kuv yog phaj yawg, tus no yog phaj tub lawm na, yog cov me tub lawm na. Es nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho pom thiab tau saib qhov clip video no lawm, leej twg ho hlub tshua txog tus me tub no los kuj ho, tus ho muaj dej siab dej ntsws, cov tub lag tub luav, tus muaj txiag nplua nuj, leej twg muaj dej siab dej ntsws xav pab txog cov neeg txom nyem, xav pab txog cov neeg xiam ob khab, xav pab txog no los kuj ho los pab tau na. Yog muaj tus muaj dej siab pab 1000 los yog nyiaj, 2000 los yog nyiaj, pab ib qho los yog nyiaj, yog lub txiaj lub ntsig na yog. Los pab rau tsev neeg no los yog pab rau tus me tub no, pab khaub ncaws hnav, pab nyuag khoom noj tej los yeej yog txiaj yog ntsig ib yam na. Tus me tub nej pom ces mus kev li no na yog. Es nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa leej twg ho hlub tshua txog tus me tub no los kuj los nram no xwb kuj tau me tub. Los nram no. Nws mus kev li qhov nej pom no, nres ntawm koj xwb kuj tau. Nej qhov nej pom ntawm no na yog. Es nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa leej twg hlub tshua txog kuv tus me tub no los kuj ho los pab thiab na. Pab hlub pab tshua txog thiab tus paub yeeb paub tshuaj los kuj pab yeeb pab tshuaj na yog. Tsoom tub lag tub luav tus muaj txiag nplua nuj los kuj, tus ho hais tias muaj dej siab dej ntsws ho pab dej siab dej ntsws rau kuv tus me tub no coj yuav noj yuav haus los yuav ces puav khaub ncaws hnav thiab yuav yeeb yuav tshuaj rau nws noj los kuj pab tau na yog. Es leej twg ho xav paub los yog xav pab li cas no los kuj tiv toj tau los yog saib hauv kuv li Facebook los yog kuv li YouTube. Es muaj dab tsi nej xav pab los nej kuj tiv toj tau rau kuv, kuv mam li muab lawv tus npawb xov tooj rau nej, nej mam li xa rau lawv los kuj tau na yog. Ntawm no yog ib tsev neeg Hmoob Vaj los yog peb ib tug tub Hmoob Vaj na, ib tug xeeb ntxwv Hmoob Vaj na, nyob ntawm peb lub zos no. Me tub, ces koj puas kawm ntawv los? Tsis kawm lawm puas yog? Koj ua ko koj yeej mus tsis tau kawm ntawv, yog koj tsis kawm ntawv lawm puas yog? Ces koj niaj hnub nyob lawm xwb los? Nyob xwb puas yog? Hmo ntuj ne koj pw ne koj pw li cas, pw ntxeev tiaj los pw khwb? Nyob zoo na yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg Hmoob mov tshua sawv daws. Hnub no kuv tau los saib tus me tub no na yog, kuj yuav tau cia khaub ncaws coj los pab rau tus me tub no, nws kuj ib tug me tub txom txom nyem li. yog peb tug me nyuam tub Hmoob Vaj thiab na yom, es nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg leej twg cov tub lag tub luam, leej twg muaj lub siab dawb siab zoo ho xav pab tus me tub ntawm no los kuj pab tau na yom, pab tau nws yog tib neeg txom txom nyem, lawv tsis muaj niam muaj txiv tas lawm, niam txiv kuj tsis nrog lawv nyob tas lawm, txom txom nyem. Tus me tub no los kuj tseem raug mob ob peb qho thiab ces nws kuj nyob tau txom txom nyem na, ces hnub no kuv kuj yuav tau ib ce khaub ncaws li no coj los pab rau nws xwb. Txawm me ais xwb los yog lub txiaj lub ntsig thiab yog yus dej siab dej ntsig pab yus pab li qhov yus pab tau ces kuv pab tau ce khaub ncaws no rau me tub hnav xwb. Es nej tsoom niam tsoom txiv leej twg ho xav muaj dej siab xav los pab los kuj los pab tau na yom, nws nyob rau lub zos Don Thaj sab Mees Hub Ub Dum Xais no na, leej twg xav pab los kuj los pab tau na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo na yom tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no kuv rov qab tuaj saib tus me tub rau na yom. Kuv kuj yuav tau ce khaub ncaws tuaj pab rau tus me tub no, rau nws hnav na. Nws txom txom nyem kawg nkaus li, nws tsis yog hais tias mob nws lub cev los yog mob nws nraub qaum xwb, nws sab kav ceg los haj tseem mob ib lub rwj ces cia li o, nim no ces cia li zoo li qhov nqaij cia li ua paug tas li xwb na, me tub koj saib qhov koj saib, qhov nqaij cia li ua paug li no zoo no tas li xwb. Tsam nej tsis nrhiav tshuaj plaws no kom zoo. Muab tshuaj pleev kom zoo na, ntsoov ua qhov kho thiab. Ho tus me tub los no me tub koj sim hle koj tsho. Tus me tub nyuaj nyuaj kawg nkaus, nws hle tsho nyuaj nyuaj na ne. Nws nraub qaum ces zoo li qhov nej pom ntawm no na, tsoom phooj ywg sawv daws, nraub qaum ces zoo li qhov nej pom no. Tej zaum muaj tsawg xyoo lawm? Tej zaum ntshe 13 14 xyoos kab yog. Me tub kuj nyob tau thu txom txom nyem no na, tau tawm xyoo tab sis me tub kuj me me ais xwb na. Es hnub no kuv thiaj tau tuaj pab nws thiab nqa tau ib ce khaub ncaws tuaj pab rau nws na. Es nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg tsoom tub lag tub luam leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo los kuj tuaj pab npaum li cas dej siab dej ntsws rau tus me tub no los kuj yog ib qho tsa tes ua nej sawv daws tsaug na. Lawv muaj ob peb kwv tij thiab tab sis cov tij laug los tib co kuj hais tias tus twg los tus kuj cov ruam ruam thiab xwb, ob tug tij laug ib tug lag ntseg ho ib tug ces yeej nyuj li yeej lam yog hlob xwb los yeej kuj zoo tsis puv pes tsawg thiab ces lawv cov kwv tij kuj tib co ruam ruam xwb na. Sawv daws yeej nyob tau txom txom nyem kawg nkaus li na. Ntawm no yog lawv pab kwv tij na. Ntawm no yog pab kwv tij tag nrho. Tus hnav lub tsho daj sab tom no yog tus tij laug hlob na yom, tus no tus tij laug hlob tab sis zoo li nws kuj lag ntseg thiab hais lus tsis tshua hnov lus. Ho tus siab zoo ntawm no ces kuj yog nws tus tij laug yau tus hnav tsho daj ntawm no na. Tus siab siab tus me nyuam tub nyob nruab nrab no yog tus me me tus los duav no tus kwv na, yog nws tus kwv kiag xwb. Ces nws kuj ho raug mob li no ces tus no kuj loj dua lawm na, ces nws kuj me dua li no. Tus me nyuam tub no lawv mus ua si ua ke ces nws mus pw rau hauv av yom, mus muab cov av faus no ces pw ua si no ces ib tug ci rhau loj tsaug los tib tshwm rau ces mob mob ces ob peb hnub ces tus me tub no cia li zoo li no xwb na. Ces nraub qaum tus txha nraub qaum no cia li los, ces sawv daws kuj tsis pom qab yuav tham los twg rau qhov niam txiv los kuj xiam tag ces lawv kuj tsis paub yuav tham qhov twg thiab. Ntev ntev no ces lawv kuj tsis paub yuav tham los twg ces lawv kuj pab tsis tau ib qho dab tsi los yog kuj tsis pab tus me tub no kho dab tsi li na. Es nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo los pab txog tus me tub no los kuj pab tau na. Cas koj tsis tau hnav ris? Cas koj tsis mus kom lawv muab tshuaj qhwv koj qhov mob ntawm koj? Twb tsis muaj tus muab. Ces yog koj sawv ces mob mob koj sab koj ceg koj tus tau txheem koj tas li xwb peb. Kuj rau los nws kuj rau sab no xwb no na yom. Kom Thoom nrhiav tshuaj los qhwv koj qhov mob ntawm koj na thiaj zoo na. Thoom nej nrhiav tshuaj coj los nphoo rau nws thiaj qhuav Thoom. Nej yuav tshuaj coj los nphoo mas qhov ntawd thiaj qhuav thiaj tsis tawm tawm paug thiaj tsis mob mob. Koj qhov ntawm koj puas mob lawm me tub? Mob los? Yus pheej ntoo ob peb qho mob li peb. Lub no yog nkawd lub tsev na, yog lawv lub tsev na. Ob tug tij laug yog kuj nquag kawg nkaus thiab, lawv muaj ib tug muam lawv nquag kawg nkaus na, tsev no nquag kawg nkaus. Lawv cov kwv tij xwb lawv ua noj haus lawv yeej nquag kawg nkaus tab sis lawv tsis muaj niam muaj txiv los qhuab los qhia, niam txiv kuj nruam sim tag mus lawm tsis muaj niam txiv los qhuab qhia ces lawv kuj nyob tau tsis muaj kev txawj kev ntse, lawv kuj nyob tau dai kwv dai tij xwb, lawv kuj nyob tau txom txom nyem kawg tab sis txog lawv nquag ua noj haus xwb ces lawv sawv daws kuj peem ua liaj ua teb, kuj los tau lub tsev nrog sawv daws nyob lawm tab sis mas sawv daws yeej txom txom nyem sib ntsws kawg nkaus li na. Yeej tsis muaj twg yuav ce khaub ncaws rau hnav, yog tsis ua tiag ces yeej tsis tau hnav li na. Es hnub no kuv thiaj yuav tau ib ce khaub ncaws no tuaj pub rau tus me tub no hnav. Me tub no lub niam, yog npau suav los yog tiag, cas ib tsev muag xwb, kuv niam txoj sia txoj sib tu nrho lawm kuv niam. Koj puas hnov? Sawv rov qab los kuv niam, kuv txiv peb tos tos koj kuv niam. Ib ntsais muag xwb niam siab tu nrho, niam yuav tseg hlo niam pab txiv tub, nyob ua ntsuag ciab rau teb chaws ntxub. Yam tsis muaj hnub niam yuav rov los, cas tsis yog txoj kev mus ua qhua. Niam mus hnub puav niam yuav rov los, cas es nim yog txog niam kev tuag, ntshe yuav tsis muaj kuv niam mus ib sim. Kuv niam lam yog koj mus Meskas, ntshe koj me tub yuav khwv nyiaj lawm koj qab. Cas es nim yog kev mus hauv av, zaum no ntshe tag ib sim tsis pom. Hnub no niam sawv kev ncaim peb lawm.